Palit mo? 55. Ito an dati, hadan December pag-abot ko. 45, yana 55 na. Walo na ito ka kilo. Lima ka bulan. Di, December 22, ngada yana, di lima, mag-unom, lima. Oh, buotan, no? Oo, buotan, kadadako. Kadadako. Mga 10 kilos? May 10 kilos? Oo. Walo. Walo ka kilo? Pito. Adi, pito, adi. Garoy mo, pati ini. Buhata daw. Tanggalin nga natin para, sandali, para makabuelo ka, ano yan ay. Ito karadagko, ano? Buhata daw, buhata. Matanan. Ba, mga 8 kilos, mga 10 kilos ngani, ada. Pero ano pinakadako? Buhata daw, buhata daw. Adi gad. Oo, pero yan, ano pinakadako? Adi, kita daw. Ito pinakababungkag. Ah, oo. Tapos adi sumunod. Mga 9 kilos ada adi nga usa. Iti kano. Siya kakaon ngay-an it banwa. Oo, yan. Ubos ito yan, oh, malinis na. Malinis na. Ano ito, malagbo ka. Malagbo. Sa tlakatan, no, kakaon nira, no? Oo, katanan. Basta, an pinya la an waray. An pinya la an waray. Sige. Dida la, istoryahon la ito ni, waray ko.